Iyatona ibadae paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Usahakangngi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangngi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tudang-tudangmi, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupangnge. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunnah 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Biasa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppaka lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iyako engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iyako paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Mana baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lappalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, toli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi kan makkeda onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai na de naccori paringngerang, namo tabaca 1000 de to tatennang. Agala de gaga sala, de bettuanna, de gaga bedana tau jangangnge mannenna situru-turu. Tau jangangnge kako tau jangang mannenna situru-turu de sekada lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri'e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku siseng iya tu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka sio ko tu matu leppa, makkeda sienrekani ro. Ita toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iya tu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okki jenne e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang. Paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi, ko sebbudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, mappengaruh toki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga ya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iya tona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. Tau pura massempajang mangaribi de narusak jenne e natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tau e nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangnge ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na tottama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko tottama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali di bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makke, mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jaji aja takkeda bang matita mangaji matokka aja, napabessawi. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iya tu pengurusu travel e, Pak. Dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Witiri ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Witiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jaji aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memang tui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Sahaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjama siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Dikira mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasia jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matennanni pappeneddikku. Ise surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbang de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama, okoro. Jadi de gaga onna baca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidakka. Passidakka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidakka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mappatassila-silang. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna'ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu makkeda iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda, de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakala, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakala, de. Aja, apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Enri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda, na sempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kiburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makkoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panrita e. Makkeda surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ro, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka napai passalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itai natunu api neraka. De napalabai. Nappai mai calla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccalang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa layala. Labu pi okko naraka nappa layala. Iya. Jadi, itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani cidi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Quran idi toli mangaji, ngaji kita pannennungengi, karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Qurannya bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engka imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappojimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inengka wedding pake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna tau ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, deje dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokoro, ciaki loko siratal mustaqim, cia tokki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappattepu-tepunna tau panrita pattareka e makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro, tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangngi makkeda iya wajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ku irisseng de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anak-anak, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nissengngi iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkoa batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangi dottoro'e. Deni nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, napatillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro mai makkedaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyani ronna Engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau sidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amanah makkeda, aja tona mupodangngi makkeda iya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo anteri metta. Apa siaga tana te okko Padang Mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge anteri tettong mattajeng nomor antriang, ogang ka 100 maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangi ero tau makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, halalaka bawani. Iye, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhalalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga. Nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri tau mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya tu ipasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappa sae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dalle tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okkoro sipulung. Tabayangkan ni. Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania ka banni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau halalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simallellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta, fara'na. Iya pe ko nawajai, alai na. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja na musingai. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsanana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genne iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ku idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau doangengngi nipallebbi dalle'na. Iya. Jaji tillau doanna waja inrenna, tillau doangengngi nipallebbi dalle'na. Iya ko lebbini dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Na iya ko illau doangengngi te sogi, malaeka e millau doangengngi idi. Nah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wih, maga meni aja iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakan Puang Allah Taala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. Depa nagenna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai. Nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapu ripalani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doang nattajeng memang malaeka e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai kongka tau malerri millau awae ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi, apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tu doangi. Pak, iya ko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tu tu nanae ko kui nenena monro metta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna, monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare, yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta, supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko tau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare rubai ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nalupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de ana sappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga mi parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre massara-sarang mani, iya tu tau matoa tariolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjennangengnge monri tengnga. Ya, arega igattungi pajjennangengnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah nasa Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. De na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahabat e. Iya ko matangangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tau coba ni gare anre-anre na Arab e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Itu, iya tu nasi kebuli kan de na penne-penne, monri baki ni. Makkolebba tu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulung sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwaya, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta lokko siddi kampong, makke Nabitta, lokko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Lao-laoi maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa de to kan dalle. Jadi maddei. Lawi ko Nabitta nasawe na de je nangka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga koro. Lao gare muparessa je. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi taparewa i pemeng iyaro, usahakan iyaro nomor siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loko iya tu. Yang kedua, iyaronna sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa ya rupo dawi jaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanu ladde, iyo pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro anak kedua biasa pada kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jadi de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka nyoki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya. Pura sinamma nanrena lari simaccanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak malakai, jajiang anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak, suruh kada, paling jo HP mu ko tu 2 jam mo. Aja mo tapaddengi, paling nak bawan ni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa itu matonna. Na bali-bali to matonna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iya na bahaya ko tamani ko desa makkero. Lettu ko kota je makko. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wija. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanre wija. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Itu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi tu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de metto nasalaiki tu. Iyana pura natai mabbaine, pura malakkai tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya na makalelleang nawita marru'yani tauwe sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu iyaro, suruh bani made. Aja na memang simissangi setang pole ko, setang pole ko, de tu gagu nah. Iya. Maderri ako marru'ya te kada burai bawani suruh bani made. Cuma kalau saya tuh, Pak, saya tidak maruqyah. Terus terang, biasa ko nasuro kata maruqyah, Pak Guru bani kala, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi napa umpittika matanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maruqyah, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lo ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lo kenru-kenru lo runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ni sabura itu. Iya, bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru ya, makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro mani madde, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara itu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Na iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais. Na jingaroani si baju makkunrai, na onronna sisa na tokko WC we. Iye. Ina tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, lao ni okko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi lo. Ka makkiro. Marejjing apa le hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makkotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya, napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rojingnge malo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ku ilala kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeatta gattung ku ilala kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro mata maga. Maderri bali bola ini salahkan. Asa de to gaja na pakartannai ka bali bolaku. Malang ka. Alina matoppi ara setan, apa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kan tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manassa de natama. Iya, mi kong kami mangilala napa ibaca, itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai, ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan kita tutu iko wenni. No? Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasairo. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Tapra ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iyaro ibaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti bara'na misalnya taite makkada mallungi. Tabacani iyaro, ko tite makkada marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabacani iyaro, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, laipalette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette ino, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, nabosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tatti-tatti ni bosiena, mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatuda mi tau, namo stasse bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya mi ko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.